Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma, anda ma tellam, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, i wakken ara ad nefk tameẓẓuɣt n wul-nneɣ i wayen ara ɣ-d-yini Sidi Ṛebbi deg wawal-is. A wen-nini tanemmirt daɣen imi testeṛḥbem s yis-neɣ ɣer yexxamen-nwen, i wakken ara nesɛeddi 30 ddqayeq akka yid-wen, ad nesmeḥsis i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi ay atmaten, ay yessetma. Ihi ad iniɣ anṣuf, tanemmirt-ik a gma Ɛli imi d-tusiḍ ass-agi daɣen. Azul fell-ak a Dda Yidir. Ihi ass-agi, qbel ad nebdu ayagi, bɣiɣ ad nẓer, axaṭer d lɛali s tẓallit i wakken ara nessuter i Baba-tneɣ igenwan ad ibarek awal-is, ma nesmeḥsis, mačči d timucuha kan ad d-neḥku, meɛna ad nerr ayagi kullec gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ya Baba Ṛebbi, aql-aɣ nusa-d ɣer zdat-ik i wakken ara k-nini, aql-aɣ neldi ulawen-nneɣ, neldi ulawen-nneɣ i wakken ad ten-teččareḍ d ṛṛeḥma-k, i wakken ad ten-teččareḍ d awal-ik, i wakken ad ten-teččareḍ d tikciwin-inek, ya Baba Ṛebbi. Ssutureɣ deg-k i wakken ad tbarkeḍ tadwilt deg wass-agi, awal-ik ad yekcem ɣer wulawen n wid ifuden, lluẓen, ad k-issinen, ad rnun ad k-issinen, wid i k-yessnen ad rnun ad k-issinen. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, imi s yisem-ik i d-nusa ɣer dagi ad neqdec fell-ak, ad nɣer awal-ik, ad nelmed awal-ik. Tanemmirt imi tenniḍ-d, mebla nekki ur tezmirem ad txedmem acemma. Neɛqel ayagi, neẓra a Sidna Ɛisa belli s yis-k i nezmer ad nkemmel kullec. Ɣef wakka i nezmer ad k-nini tamanegt d ayla-k a Sidi Ṛebbi. Tamanegt d ayla-k iḍelli, ass-a, azekka. Uh a Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k ɛzizen, i ak-nessutur kullec. Wakken ad tbarkeḍ tadwilt deg wass-agi, wakken ad tbarkeḍ atmaten i d-yesmeḥsisen. Amin. Amin. Ihi akka, ad nini amin. Ass-agi ad nehḍer ɣef wayen ɛnan tanagit, cchada, amek i ilaq ad icehhed umasiḥi, anelmad n Sidna Ɛisa. Awal nɛedda-d deg-s, yenna-d belli anelmad n Sidna Ɛisa d lwaǧeb fell-as i wakken ara yettarra cchada. Tusemma aṭas i yeqqaren, nekki ttṣeḍḥiɣ, neɣ nekki, amek, acu ad d-iniɣ, ur ssineɣ ara, ur ɣriɣ ara. Tin n ṣṣeḥ, mi ara nettmuqul ɣer inelmaden n Sidna Ɛisa si tazwara, nwala belli ur sen-d-nnin ara ma testufam neɣ ma tweɛɛam akkagi. Tesɛam lweqt. Yezmer ad ifhem akka lbeɛḍ. Yefka-yasen-d lamer, ini-as ad ruḥen i wakken ara rren cchada fell-as, ad xebbren tageldit n Sidi Ṛebbi, ad beccren awal-is i wid ur t-nessin ara. S wayagi, am wakken i d-nenna daɣen, nɛedda deg wawal belli ansi d-tettekk teflest. Amek ara yesɛu yiwen liman deg wul-is? Yenna-d taflest tettekk-d seg wayen i nsell, ayen i nsell d ayen i d-itteffɣen, i d-ittekken deg wawal n Lmasiḥ. Ataya acḥal i yesɛa, zemreɣ ad d-iniɣ yesɛa lqima i wemdan i wakken ara yefk tameẓẓuɣt i wawal n Sidi Ṛebbi ad yesmeḥses. D acu ara tiniḍ a gma ɣef wayen ɛnan tamsalt-agi n cchada, amek yeɛni ɣef unelmad, acḥal yeɛni lqima i yellan ɣef cchada i ilaq ad nettarra zdat yemdanen ɣef wayen akk i yexdem Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa di tudert-nneɣ? Tamezwarut, a Dda Yidir, ma yenna-d yiwen nekkini d ccahed, yeɛni lliɣ d inigi, ma yenna-t-id, ilaq ad yili dɣa d tidet d inigi. Nekkini ttwaliɣ, yeɛni akka i ssneɣ, seg wasmi d-luleɣ ɣer ass-agi, aṭas yeqqaren nekkni d inigan, lameɛna mačči d inigan. Aṭas i k-d-yeqqaren nekkini ad d-cehdeɣ, yella Ṛebbi, yella waya, nihni ur llin ara d inigan. Nekkini uɣaleɣ, mi tewweḍ teswiɛt-agi anda uɣaleɣ d amasiḥi, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ d ccahed i lliɣ, d inigi i lliɣ. Ḥedṛeɣ dinna, neɣ Ḥedṛeɣ dinna, flani d nnbi, neɣ flani d nnbi, d lekdeb. Ur tezmireḍ ara ad tcehdeḍ fell-as, mačči d ayen yellan. Mačči d tidet. Yeɛni, ad tmuqleḍ yal yiwen i izemren ad d-icehhed, ad d-yas ar ɣur-k, ad k-d-yini a Dda Yidir, ad k-d-cehdeɣ wagi yella, ma k-d-iniɣ flan yella, dɣa sik yella. Tura ma k-d-iniɣ, ad k-d-cehdeɣ, ad k-d-iniɣ a Dda Yidir, ad k-d-cehdeɣ, ad d-fkeɣ lemtel, ad k-d-cehdeɣ, walaɣ Akli Yeḥyaten yiwwas iɣenna deg yiwen umkan. Sik walaɣ-t. Yak, cehdeɣ, walaɣ-t, ẓriɣ-t. Ma k-d-iniɣ cehdeɣ yella leflani. Sik ẓriɣ-t, ad cehdeɣ, walaɣ deg umkan yella d ccahed, akka. Aṭas n yemdanen ass-agi d-ittcehhiden ɣef wayen ur neẓri ara. Ṣṣeḥ, wa. Ayen yezmer ad s-nini d cchada n ẓẓur, xaṭer ma tcehdeḍ ɣef wayen mačči, ulac ẓẓur, ulac ẓẓur fell-asen. Axaṭer tura ma ur teẓriḍ ara, tura ma yersa-d fell-ak ẓẓur. D lḥir, dinna tzemreḍ ad d-tiniḍ akken i s-qqaren, Allah ɣaleb, atan d ẓẓur-nni i k-yewwin ad k-d-inin ad d-tcehdeḍ bessif. Bessif neɣ mačči gezmen aqerruy. Mi dagi kat aṭas n wemdan ad k-d-ini nekkini ad d-cehdeɣ yella Rebbi, ad d-cehdeɣ ulac Rebbi, neɣ ad d-cehdeɣ flani d nnbi, netta ur yelli ara d ccahed. Asmi uɣaleɣ d amasiḥi, d acu fehmeɣ, ufiɣ ziɣ mani ayen ssneɣ zik akk d tikerkas. Slesqen-iyi-d, neɣ akka ad teqqareḍ, yella ẓẓur psychologique, ẓẓur, yani, n tmusni i d-sersen fell-i, qqareɣ-t-id kan akka bla ma faqeɣ, bla ma meyzeɣ. Xeddmeḍ am wiyiḍ akk. Ih, xeddmeɣ am wiyiḍ. Akka xeddmen lɣaci, akka xeddmen, xeddmeɣ akkagi. Mi Rebbi, s tidet, ur s-yebɣi ara akka. Acu yebɣa Sidi Rebbi? Yenna-k ma d ccahed i telliḍ, dɣa ini-d. Mačči d ccahed, acu ara ma d-tiniḍ? Ur tesɛiḍ acu ad d-tiniḍ. Ma d ccahed i telliḍ. Nekk acu zemreɣ ad cehdeɣ ɣef Lmasiḥ ass-agi? Ad k-d-cehdeɣ Lmasiḥ ɣef wayen umneɣ. Umneɣ s Lmasiḥ d amsellek-iw. Ad k-d-iniɣ amek yella d amsellek-iw. Wagi d ayen ara d-cehdeɣ fell-i. Mi ad k-d-cehdeɣ, amek s-qqaren, généralement, ɣef yiwen ur ẓriɣ ara, ɣef yiwen ur yexdim ara di acemmek, ur zmireɣ ara. Wagi d tikerkes. Ɣef annect-a ma cehdeɣ-d ass-agi ɣef Lmasiḥ, xaṭer llant leḥwayeǧ, llant tɣawsiwin i yexdem di tudert-iw. Donc, ma cehdeɣ-d ass-agi, nniɣ-d nekkini d inigi n Lmasiḥ, d inigi ɣef wayen yexdem di tudert-iw, neɣ ɣef wayen yexdem di tudert n yemdanen nniḍen. Walaɣ-ten, ẓẓulleɣ, ḍelbeɣ-as i Sidi Rebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nniɣ-as a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma tebɣiḍ amdan-agi ad yeḥlu, s tẓallit-agi dɣa seḥlu-t. Walaɣ lecɣal-nni. Walaɣ yiwwas aṭas n yemdanen ad sexṣaren, ad ttraggamen, ad ttɛewwiqen, ɛsa Rebbi. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma yella yeɛjeb-ak lḥal daɣ, ad twaliḍ akka kan, nekkini ur yeɛjib ara, bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ i wakken, mačči bakken bac ad ḍurren yergazen-agi, lameɛna akken ad mfaraqen. Taswiɛt kan lɛali, ḍelbeɣ-as i Rebbi ad d-ifk aḍu, yekker-d waḍu-nni, kat lɣaci-nni farqen. D acu-t wagi? Dagi ad k-d-iniɣ, nekkini d inigi, xaṭer walaɣ. Liman-nni i sɛiɣ kan si tazwara, yessiweḍ-iyi ar tasayt-nni n Sidi Rebbi, ẓriɣ d acu d lebɣi-nnes. Ẓriɣ d acu d ul-is. Ẓriɣ d acu meqqaren la passion-nnes. Ẓriɣ d acu d leḥrara n Sidi Rebbi. Leḥrara n Sidi Rebbi neɣ lebɣi-nnes i wakken ad iẓer amdan, ad yuɣal ar Sidi Rebbi, ad yuɣal d amek teqqar lmuṣalaḥa-nni kat s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sinna imar-nni kat, ad d-tuɣaleḍ ad d-tiniḍ, nekkini ass-agi uɣaleɣ d inigi n Rebbi ɛlayen, ẓriɣ tazmert-is. Ɣef wagi, acu-agi ad neqqar? Ma Rebbi yedder ass-agi, ḥwaǧeɣ-t ass-agi. Ha? Ma agdud-nneɣ, lɛibad, ad meyyzen, ad ldin allen-nsen. Ma Rebbi isiwel-asen-d ass-agi, neɣ ḥulfen deg wulawen-nsen, ad d-inin, ayɣer ad terreḍ tawwurt n wul-ik? Ma yella d-isqerbub ass-agi, ad d-yekkat ar tewwurt n wul-ik, lli-as tawwurt, ad twaliḍ tamannagt-is, ad twaliḍ tazmert-is. Nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ tura, bac ad k-d-iniɣ nekkini d ccahed, ad t-id-iniɣ, mačči kan ad d-mmeslayeɣ fell-as, lameɛna bɣiɣ ad t-id-iniɣ i watmaten, am akken c'est un défi, yani d lḥaǧa ara sen-d-fkeɣ, ara t-jerrben. S kra yal yiwen ara d-ḍelben i Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad s-d-yerr. Wagi ḍemneɣ yal yiwen ay yessutren seg wul-is i Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-ibeggen tamannagt-is, ad d-ibeggen tazmert-is, ama deg waṭṭan, ama d ayen nniḍen. Sidi Rebbi d amekdi i yella i wakken ad d-ifk tiririt i tẓallit n umdan. Atayen nniɣ-t-id, zdat-ik d inigi i telliḍ, a Dda Yidir, nna t-id-nini zdat n widak i d-yettwalin. As kra n win inudan ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad t-yaf. Di leɛmer i inuda yiwen Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur t-yufi ara. Ad t-yaf di ṭṭiq, ad t-yaf di tawant, ad t-yaf di tẓallit, ulac anda ur t-tafeḍ ara. Ḍleb kan a win, amen kan s Rebbi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ i sen-yeqqar i widak asmi yella ileḥḥu deg Jlili, ileḥḥu deg tmurt n Falasṭin, tmurt n Lquds, yenna-yas amen kan. Yeqqar-asen lɣaci, amnet kan. Ma tumnem, ad twalim akter lecɣal-agi. Ad tettwasellkeḍ kečč, tawacult-ik. Mačči kan d leslak, ad twalim leɛǧeb, ad twalim licarat, ad twalim tazmert n Sidi Ṛebbi teɣli-d akka seg igenni ar lqaɛa. Dinna ass-nni, ur tettqellibeḍ ara ɣef inigan. Axaṭer twalaḍ Sidi Ṛebbi, keččini d inigi ameqqran. Tanemmirt a gma Ɛli, s tidet, yeɛni, d acu i d lxedma, inigi, mital, inigi lwaǧeb fell-as, ur yezmir ad yili d inigi ma yella ur yettarra ara cchada, ur yettarra ara cchada ɣef wayen yexdem deg-s Sidi Ṛebbi. Mital, llan widak i zik, di tazwara-nni yakan, llan kra Ifariziyen i yumnen s Sidna Ɛisa, acu ffren, ffren iman-nsen, ur d-ttbanen ara iman-nsen. Akka am umɣar-nni, lɛalem-nni ameqqran, Nikudam, i d-yusan deg yiḍ, yugad ad t-id-ẓren medden, mi yusa-d deg uzal, akka nezmer i tafat, Netta déjà yusa-d netta. Iruḥ-d s tuffra. Wala wid ur d-yusin ara. Iruḥ-d s tuffra, ammer ad t-id-ẓren wiyaḍ. Llan daɣen wiyaḍ-nni akka qqaren, numen acu, nekni ur nezmir ad d-nessken iman-nneɣ, lxedma-nneɣ, ssnen-aɣ medden. Zemreɣ ad d-iniɣ, inigi d win yettarran tanagit ɣef Lmasiḥ, ayen ixdem di tudert-is. Imasiḥiyen, d acu-ten? Yenna-d Sidna Ɛisa s timmad-is, yenna-d ad iyi-tilim d inigan. Inigi, d acu d lmeɛna? Ma ur d-ttarra ara cchada, ma ur d-ttarra tanagit. Amin ad k-iwekklen, amin ad k-d-yefken lxedma, ad tt-teǧǧeḍ lxedma-nni, ad teqqareḍ nekk d, ẓriɣ ara amek d lekdeb wayagi, ilaq ad nehder, ad nettemsefham. Inigi, yezmer ad d-yini, llant tmura anda yeshel yiwen ad yerr cchada, ad iruḥ yiwen ar Fransa, ad iruḥ ar Legliz, akka, yeshel fell-as ad yerr. Zemreɣ ad d-iniɣ anda iruḥ yiwen, anda yella yiwen, ma yella yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ixelqen igenwan d lqaɛa, ur ilaq ara ad yagad, ur ilaq ara ad nettu daɣen, bɣiɣ ad d-smektiɣ anda d-yenna akken Sidna Ɛisa, win ara yesseḍḥin s yis-i, ad sseḍḥiɣ ula ma d nekk s yis zdat Sidi Ṛebbi. Yenna-d win ara yi-nekren, ad t-nekreɣ ula ma d nekki. Yesɛa lqima waṭas wawal-agi. Nekki, imi ara ɣreɣ tiseddarin-agi, imeslayen-agi, zemreɣ ad d-iniɣ d ayen izemren ad d-ijbed tameẓẓuɣt-iw, ad fehmeɣ belli d lwaǧeb fell-i i wakken ara rreɣ cchada, i wakken ara hedreɣ ɣef Sidna Ɛisa, i yi-isellken, i yefkan tudert-is ɣef ddemma-w, yerna yenna-d, iwekkel-iyi i wakken ara iliɣ d inigi-s. Nekki lxedma n unigi, ad rreɣ tanagit, ad cehdeɣ ɣef wayen i d-yenna Sidna Ɛisa, ɣef wayen yexdem, ad wteɣ amek ad d-hduɣ wiyaḍ-nni, ad d-ḥelleɣ imdanen akken ara afen leslak, xaṭer kra n tikkelt, a gma Ɛli, am wakken neɣra, kra n tikkelt i deg ara yuɣal, deg ara itub umdan, yettili lferḥ ameqqran, ama ɣef lqaɛa, ama deg igenni, nferreḥ. Nekk ma ẓriɣ yiwen akkenni, yenna-d, ih, anɛam a Sidi Ṛebbi, ad nettru deg lferḥ. Xaṭer yella lferḥ s tidet, d tameɣra. Nebɣa aytmaten d tiyessetmatin ahat ur nufin ara mazal leslak-agi, lferḥ-agi deg Ɛisa Lmasiḥ, ass-agi ur ifut ara lḥal. Ldit-as, ɛerḍet-tt, ad ikcem ɣer wulawen-nwen. Ad twalim ma yella d timucuha i d-nḥekku dagi, neɣ d ayen yellan d lḥeqq, d ayen yellan d tidet. Yak d-iniɣ tanemmirt a Ɛli, bɣiɣ ad d-nɣer kra n tseddarin ɣef wasmi i d-yeḥya Sidna Ɛisa, yuɣal-d ɣer tudert, uqbel ad yuɣal ɣer igenni. Ad nwali d acu i d-yenna dagi di Lenǧil n Matta, ixef wis 28, nezmer ad nɣer si tseddart tis 16 d asawen. Nezmer ad nernu taseddart-agi. 11 inelmaden-nni ruḥen ɣer tmurt n Jlili, ɣer wedrar-nni anda i sen-yenna Sidna Ɛisa ad mlilen. Mi t-walan, seǧǧden zdat-s, meɛna kra seg-sen mazal cukkten. Sidna Ɛisa iqerreb-d ɣur-sen, yenna-yasen: Tettunefk-iyi-d tezmert, ama di lqaɛa, ama deg igenwan. Ruḥet ɣer tmura merra n ddunit, slemdet imdanen i wakken ad uɣalen d inelmaden-iw. Sɣeḍset-ten s yisem n Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-s, akked yisem n Ṛṛuḥ Iqedsen. Slemdet-asen ad tebɛen ayen akk i wen-slemdeɣ, ma d nekki ad iliɣ yid-wen yal ass alamma d taggara n ddunit. Nwala deg imeslayen-agi acḥal yesɛa lqima ɣef unelmad n Sidna Ɛisa. Nwala dagi asmi d-yuɣal Sidna Ɛisa seg gar lmegtin, yeḥya-t-id Sidi Ṛebbi, uqbel ad yuɣal ɣer igenni, nwala amek iwekkel i 11-agi n inelmaden, axaṭer yefka-yasen ccɣel lmuɛud akkagi, akken ara yemlil yid-sen ɣef wedrar-agi. Yusa-d, dɣa mi t-ẓran, llan kra cukkten, nwan d lexyal, ugaden, ugaden, llan wid yugaden. Xaṭer mačči d ayen i nẓer mkul ass akka, ad d-yuɣal yiwen s lmeggtin, ad t-walin akka, zemren ad nnalen ifassen-is, zemren ad ččen yid-s, d ayen i yeḍran dagi. Dagi nwala amek i sen-yenna, tettunefk-iyi-d tezmert ama ɣef lqaɛa ama deg igenni. Yefka-yasen-d, yeɛni, imeslay-asen-d belli d ayen i tzemrem ad tetteklem fell-i. Ɣur-i tazmert, bɣiɣ ad wen-fkeɣ tazmert i kenwi. Ad tilim d inigan-iw. Ini-as, ruḥet ɣef leǧnas merra n ddunit, ɣer yigduden akk. Rret-ten d inelmaden-iw, bac, ini-as, ɣeḍset-ten win ay yamnen. S yisem n Baba, s yisem-iw, s yisem n Ṛṛuḥ Iqedsen. D ayen i nxeddem ass-agi, a gma Ɛli, d ayen neẓra ass-agi di tmurt-nneɣ, acḥal d amdan mkul ass atan tettnerni di tmezgida, teṭṭaqat, xaṭer ufan deg Sidna Ɛisa talwit, ufan lferḥ, ufan tudert, ufan akk ayen i yezmer ad yessirem wemdan di ddunit. Zemreɣ ad d-iniɣ ddunit ur tezmir ad d-tefk talwit i wemdan. Lameɛna Sidna Ɛisa yezmer ɣur wemdan ad tt-yaf ɣur-s, yezmer ad yaf akk ayen akk yessaram. Akka Dda Yidir yenna-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, aql-i yid-wen alamma tefna ddunit, ili-ken d inigiyen, sseɣret-tt, sselmedet-tt lɣaci merra, di rebɛa, di rebɛa tqerna n ddunit. Tqerna n ddunit. Akka i d-yefka lamer-agi, lamer s kra n win yellan d amasiḥi, s kra n win yellan yuklal ad d-yini nekkini umneɣ s Lmasiḥ, nekkini d aqeddac n Lmasiḥ, mebla ma yerǧa ad s-d-yini Sidi Ṛebbi. Dagi tura-d, yenna-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ceggɛeɣ-ken ad tilim d inigan. Ad tilim d widak i d-yettbegginen tafat n Lmasiḥ, ad tilim kenwi d lmelḥ n ddunit, axaṭer ma yella ddunit ur tesɛi ara irgazen neɣ tilawin yellan d inigan ɣef Lmasiḥ, ur tezmir ara ad s-nini ddunit ad tusellek. Nekkini yella ɣur-i yiwen usteqsi, ahat atmaten tisetmatin sin, acuɣer Sidi Ṛebbi, acuɣer Lmasiḥ ad d-issuter i yimdanen am nekkni, ur nesɛi ara tazmert, ur nesɛi ara, yeɛni, ttawilat meqqren, i wakken ad nbeccer s wawal n lxir, ad d-nini i yimdanen merra, Lmasiḥ d mmi-s Ṛebbi, d netta i d leslak, d netta i d abrid, i d tidet, i d tudert. Ayɣer, acuɣer ur ixeddem ara Ṛebbi s timmad-is, yesɛa tazmert meqqren? Ṛebbi yextar imdanen i wakken ad ilin d iqeddacen-is, i wakken ad ilin, zemreɣ ad k-d-iniɣ am akken d tamrayt, ttbegginen-d ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Ttbegginen-d ṭṭbiɛa n Sidi Ṛebbi neɣ ṭṭbiɛa n Lmasiḥ. Wigad-agi yellan d inigan, keččini, nekkini, neɣ widak nniḍen, aṭas i yellan. Ṛebbi yextar-iten-id i wakken ad d-awin lexbar n lxir. Tura, ayɣer Ṛebbi yextar imdanen? Zemreɣ ad k-d-iniɣ ayɣer, acuɣer, yeɛni acu d lqesd n Sidi Ṛebbi wakken ad yextar imdanen, tagi d ayen ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ ayɣer. Acu ẓriɣ, acu zemreɣ ad k-d-iniɣ, Ṛebbi si tazwara yextar ad tili tasayt-agi akked umdan, ccɣel-agi akked umdan, am akken akka tella dans la nature de la relation n tasayt-nni akked d Ṛebbi akked lɛebd. Di txelqit déjà, akka i tella, yella akked winnat, akked Adem, akked Ḥewwa, iweṣṣa-ten-id, yefka-yasen-d lumuṛ i wakken ad qedcen di lejnan n Ɛadn, ad xedmen, ad felḥen. Donc, yefka-yasen-d la responsabilité. Yefka-yasen-d la responsabilité, amek ad d-iniɣ, la responsabilité, leqdic-agi kat, yefka-yasen-t-id, am akken ad d-iniḍ, iwekkel-iten-id. Iwekkel-iten, ad ilin d imḍebbren. Ad ilin d imḍebbren ɣef ddunit, ɣef ara inaẓun, ama ɣef l'écologie, neɣ ɣef ddunit merra, iwekkel-iten-id Ṛebbi d ccɣel-nsen. Nekkni daɣen iwekkel-aneɣ-d Ṛebbi i wakken ad d-nini awal-agi kat, lexbar n Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek, netta i d-yusan i yimdanen merra, s kra n win yumnen yis ad yesɛu tudert n lebda. Tura ma nekkni nelḥa deg ubrid n Sidi Ṛebbi, nella dɣa neṭṭef lewkala-nni-kat, yeɛni nessiweḍ-itt ami d lqesd-nnes, anda ma d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Dinna, akken i k-yenna Ṛṛasul Bulus, tura wwḍeɣ ɣer taggara, yeɛni lewkala-inu, ɣef wayen i d-iwekkel Sidi Ṛebbi, tura ttṛaǧuɣ kan ameqyas-nni ara yi-d-ifk Sidi Ṛebbi, am akken taɛmamt-nni neɣ ameqyas-nni yettarran igelliden. Axaṭer, am akken yenna-yak nekkini uzzleɣ, lḥiɣ, xedmeɣ ɣef leḥsab akken i d-yenna Sidi Ṛebbi. Yeɛni lḥiɣ di lqanun-is, mačči yeɛni s lefɛayel, lameɛna di lewṣaya-nni-kat yessiweḍ-itt, yessiweḍ lamana-nni-kat ami d aniɣer i d-yenna. Tura nekkni amasiḥi yellan d inigi, ur yessawaḍen ara lamana, yewɛer lḥal fell-as. Nekkni yerna s Leqbayel, neẓra acḥal yesɛa azal lamana. Ma k-d-yini yiwen yefka-ak-d yiwen lamana, ssiweḍ-itt ama d bab-is, tesɛa azal d ameqqran. Teẓriḍ nekkni s Leqbayel neṭṭef kra n leɛwayed-agi, yerna d leɛwayed ifazen aṭas. Yenna-ak yiwen, ma yefka-yak-d yiwen lamana, ilaq ad tessiwḍeḍ-tt, ma tenniḍ ih, ad ssiwḍeɣ lamana-agi, axaṭer d'abord yefka-yak, yettkel fell-ak, yettkel fell-ak, confiance. Donc, yefka-yak, amek i qqaren, lewkala-nni-kat, yefka-yak la responsabilité-nni-kat, yefka-yak leqder-nni-kat, ad tawiḍ laman-nni-kat. Wamma lukan ur yettkil ara fell-ak, ur yesɛi ara confiance, ur k-tt-id-yettmuddu ara. Ɣef annect-agi, imi ɣ-iwekkel Sidi Ṛebbi, yerra-ɣ d iqeddacen-is, iwekkel-aneɣ i wakken ad nessiweḍ lebɣi-nnes i wegdud-nneɣ, i wegduden nniḍen, c'est que yextar-aneɣ ad nili d les ambassadeurs, neɣ ad nili d wigad i d-yettaken ṣṣifa n Sidi Ṛebbi, tamusni n Sidi Ṛebbi, widak ur tt-nessin ara, i wakken s lewkala-nni-kat, s lewṣaya-nni-kat, s laman-nni-kat, ad d-uɣalen watmaten d tisetmatin, agdud merra ad yuɣal ar Sidi Ṛebbi, axaṭer yessiweḍ Sidi Ṛebbi, axaṭer nekkni nuɣal d ttawil n lbaraka, d ttawil n wawal n Sidi Ṛebbi, i wakken agdud-nneɣ, imdanen merra daɣen ad slen lexbar n Sidi Ṛebbi. Amin, amin, amin. Dagi, bɣiɣ ad d-ɛawdeɣ awal-agi, dagi d Sina, ini sselmdet-asen ad tebɛen ayen akk i wen-slemdeɣ. Lwaǧeb unelmad daɣen, ayen i as-d-slemden akken sɣur Sidna Ɛisa, d lwaǧeb fell-as i wakken ara ad t-yawi i wid ur t-nessin ara akkagi. Ini sselmdet-asen ad tebɛen ayen akk i wen-slemdeɣ, ma d nekk ad iliɣ yid-wen yal ass alamma d taggara n ddunit. Nwala belli anelmad n Sidna Ɛisa ur ilaq ara ad yaggad, neɣ ad ikukru, ad iṣeḍḥi, anda yebɣu yili di ddunit. Mital tuɛer liḥala neɣ ur tuɛir ara, d lwaǧeb fell-as, tusemma ad yerr cchada, deg ilaq ad yenker Sidna Ɛisa, ma steqsan-t-id atan, mital d ibulisen, neɣ d win yebɣun yesteqsi-t-id akka, ad s-yini ma d amasiḥi, ur yezmir ad s-yini xaṭi, ad yaggad neɣ akka, d amasiḥi, iliɣ d inigi n Sidna Ɛisa, ma yella bɣan ad ẓren acuɣer, ad yerr cchada. Ṛebbi ur t-yettaǧǧa ara, ur ilaq ad yettu belli dagi yefka-yaɣ-d lemɛahda Sidna Ɛisa, yenna-d ad iliɣ yid-wen alamma d taggara n ddunit. Yerna yenna-d anda nniḍen Bulus, yenna-d amek ara tuben, amek ara d-uɣalen s abrid. Ma ulac win i sen-yennan. Ma yella win i sen-ibeccren ayagi, amek? Amek daɣen ara ilin wid ibeccren, ur ttwaceggɛen ara? Nwala yeɛni amek i yettwaqqen wayagi, nwala belli daɣen lecɣal n Sidi Ṛebbi ixeddem kullec akken ilaq. Lecɣal n Sidi Ṛebbi fazen, ur ten-ixuṣṣ wacemma. Tusemma mi ara iceggeɛ Sidna Ɛisa inelmaden-is ad beccren, ad awin lexbar n lxir, ur ten-iceggeɛ ara netta yeqqim ar deffir akkagi. Izwar-asen netta s timmad-is yella yid-sen, iḍmen-aɣ belli anda nruḥ aql-i, netta d amezwaru dinna. Mačči ur ɣ-d-yefki ara, yeɛni, yenna-d daɣen anda nniḍen belli iceggeɛ ccɣel izamaren ɣer gar wuccanen. Yeɛni din yessewhamen daɣen ma yeẓra yiwen akkagi. Lameɛna ilaq ad nettkel ɣef Sidna Ɛisa, ur aɣ-yettaǧǧa ara, yella yid-neɣ. Nekk a xuya xtareɣ ad iliɣ d Sidna Ɛisa, akken qqaren, ad iliɣ d Sidna Ɛisa deg Ṛebbi, di leɛtab akkagi, ad iliɣ gar wuccanen, ma yella wamek, yeɛni, am izimer, ad iliɣ kan d Ɛisa, xir ma lliɣ berra i Ɛisa, di lisaɛ n ddunit, di ddunit. Sidna Ɛisa yefka-aneɣ-d daɣen kan yiwen lweɛd, Dda Yidir, yenna-k ad iliɣ yid-wen alamma tefna ddunit, ur ttagadet, axaṭer ɣelbeɣ nekkini ddunit. Yeɣleb ddunit. Ɣef annect-agi ilaq ad nettkel fell-as. Ayen i ɣ-d-yenna, mačči d tikerkas, mačči kan d awal kan. Ilaq dɣa ad nettkel fell-as. Ma ur t-njerreb ara di teswiɛin n ṭṭiq, ur neẓri ara d acu d tazmert-is. Fiḥel, yeɛni, ma amdan, yeɛni, d tidet, yeɛni, di talsa-nneɣ, di tecriḥt-nneɣ, balak ahat ur nezmir ara. Nekni neṭṭalab i Sidi Ṛebbi uqbel, yeɛni, ad tebduḍ tikli neɣ deg lewkala, lḥaǧa yellan, ad tḍelbeḍ i Sidi Ṛebbi i wakken ad aɣ-yili d amɛiwen. Nekkini, acḥal ḥemmleɣ, acḥal ufiɣ ar ɣur-s, am wakken d ddwa, yal ass, ma akken ad d-ineqqer yiṭij ṣṣbeḥ, ttqerribeɣ-d ar Sidi Ṛebbi, qqareɣ-as di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur ẓriɣ ara acu d-iteddun ass-agi. Lameɛna ttekleɣ fell-ak, tekkaɣ fell-ak a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad tedduḍ deg usurif n lxir, n lbaraka, u daɣen nekkini sseǧhed-iyi wakken ma la kra i d-yeddan, yeɛni ad d-yeɣli fell-i ẓẓur neɣ d acu, sseǧhed-iyi, efk-iyi-d ṛṛuḥ-ik, i wakken ur ttiliɣ ara weḥd-i, i wakken ur ttafeɣ ara iman-iw d win i d-iǧǧan akka d anṭurfi. Bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni, dɣa deg ubrid n Sidi Ṛebbi i leḥḥuɣ. Daɣen ma d-yeɣli wass, neɣ ma deg wass s lekmal-is, nettẓalla, neṭṭalab i Sidi Ṛebbi, axaṭer nekkni s timmad-nneɣ d lewkala n Sidi Ṛebbi, u nebɣa lewkala-nni ad tessiweḍ s lxir, aniɣer tessiweḍ. Amin, amin. Bɣiɣ daɣen ad d-smektiɣ, nenna-d yakan fell-as belli Sidna Ɛisa asmi iruḥ, yefka-aɣ-d lemɛahda, yuɣal ɣer s amkan s ansa i d-yusa deg igenni. Bɣiɣ ad d-smektiɣ belli iweɛɛed-aɣ, yerna d ayen yexdem, iceggeɛ-d Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken ara yili daɣen yid-neɣ alamma d taggara n ddunit, alamma d asmi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa, i wakken ara ɣ-yawi yid-s i dayem. D ayen yessefraḥen, nesɛa yiwen usirem ifazen, d asirem ifazen aṭas. Ẓriɣ a Yidir, ma smuquleɣ akka, smuquleɣ daɣen kan, lweqt yettɛeddi, ad twehmeḍ ayɣer lweqt yettɛeddi, eh? Yettazzal. Yettazzal, ɣur-neɣ aṭas n leḥwayeǧ ad d-nini. Yella, matalan, lweqt yettazzal. Ad neǧǧ tikkelt nniḍen, atan yeqqim-aɣ-d lawan, cwiya lawan akka, ma nezmer ad d-nernu kra imeslayen kan akka. Akka, d imeslayen imecṭaḥ, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, a Dda Yidir, inigan yellan d inigan, ilaq ad ssiwḍen laman-nni n tnagit-nni-nsen, i wakken Baba Ṛebbi tamanegt-is ad tt-nernu di liman n widak yeslan lexbar-ines. Amin, amin. Axaṭer lexbar n lxir igellu-d s taggara n lxir, s taggara n lbaraka, s taggara n ṛṛeḥma, s taggara n tegmat. Tanemmirt, a gma-tneɣ Ɛli. Ulac aɣilif a Dda Yidir. Nessaram aytmaten stenfɛen s tedwilt n wass-agi deg wayen i d-nenna deg wawal n Sidi Ṛebbi. I isin aytmaten, ma yella ahat tettkukrum, as-teqqarem, nekki iman-iw kan di twacult-iw i yuɣalen d amasiḥi, amek ara rreɣ cchada, amek ara iliɣ d inigi? Ttkel ɣef Sidna Ɛisa yellan yid-k, anda tebɣuḍ truḥeḍ, yella daɣen Ṛṛuḥ Lqudus i k-d-yefka i wakken, i m-d-yefka a weltma, i wakken ara tiliḍ di lettkala, ur tettaggadeḍ ara, ur tettkukruḍ ara, ttkel ɣef Sidna Ɛisa yellan yid-neɣ, am wakken i ɣ-iweɛɛed alamma tefna ddunit. Yeqqim-aɣ-d kan i wakken ad nsellem akk ɣef atmaten d tiyessetmatin, anda ma tellam di tmurt, di tmurt-nneɣ, di tmura tiberraniyin. Yeqqim di talwit, a wen-nini ɣer tufat.